बेलायखे खारि चुसु ताबो बाइखे प्राय 16 बছरनि थाखा मिलन टी देबरमानि साजोक खायगाबा बोसा 6 बছर मरतंफ्रु रामनगर खामपारबारि वनजिसि गारि बाय थुताय जागै लां मासमानि 16 बছर काइबो दाम खालाyang keri borok tangai canani bai bufa bo boni babu ban nong ni borok keri jaba bobo bunyora hajira thango ang borega o thango rega thangai nai dui hajira ke chaita samoi suti hne sengagi seng tangai tongo ke asani ani bosana samoi sugui jari kalangai ang thangmani ani bosano ka thangman phaya habani phayei rega ni theke se ang ko thei hne ngai ni bosa thei ya ne ya no parani borok thangai nai sayo ang rega ni thaiga nogo ma phaiya phaimala ni bosa gari pheragai kuthoi phainai ang ma phayo griba aporo thaga ni an bosa theimani tabu ponto ang rangkhok sabo maya ri khok sabo maya ang thana bojarong ja thanani borobo na phainai kuthoi simchi khotai tarang phayo ang hakil mugil longkha ang rangkhok sabo maya gri borok ang ke phang sajo khalani gri tamke hamala ang sawo ani bosa theimani sajo ang mana nangnai gri 2008 ge tabu sul takphana di khoksa bo maya ang mani ang gri bani bosan yang ka khoksa phana ang mana nangnai 16 bosor kai tonga khoksa phanbu ang mas hakalai kha o kongna ang mas haka phanang saya tongmale mas hachinai ang rang khoksa ang mas haka ani ang mana nang mani khoti puro nang mana nang nai hinne phanyai ang mas haka mana sa nang nai ang ha hinne nyai yang bijus kanti ke hage monongkha data mana ta podon to samung khlai maya po khakalakya ml rongna thangin saka ani bosa themana rang khosa facebook ko nole kare kha ne nyai ang nang saka ke buana nai korna ning bai ke kri borong nang maya ba tongna ning bo ana hake khlai de ang bona sang ang bona sawo nyai bo nai kol ta kata ang borok pha roha jan kri jaga ni nyai bo ana saka ke phai ke ti